Aya ini a pagosayin tano na so kambisitai ko manga kobor. Tonaa i kokoman iyan, ago tonaa i manga kalbihan iyan. Aya ini a sabap a kapagosaya ko saya na sabap sa adn a bangsa niyo a di mambo di maganad sa ilmo, na ogaid na aya miyabaloy a tabiat iyan na kapakatolid. So manga post akn na pi-post akn a manga ndaowan sii ko Islam na igira man oto a da on masoat na ilay angka ka tiyolik iyan, piyamakarata iyan, di niyan di pangomintan sa manga rarata. Giya. Mas tomo so katotokawi niron, ay di bo iyan mapagmakay sabap sa sii sa social media, miyakalangkap on a katotolikan iran. Na giyanan so pagari niyo a parang sii sa Maguindanao a bangsa niyo a Iranon a da a salakaw ki Ata. Igira a piyakarayag tano so manga karibatan o salakaw di salakaw, kna ba aya tano gii tharoa na so manga karibatan iran a manga sosoln a pagltan iran ago so Allah. Ka so manga karibatan a anda lagid anan na kailangan so kapkhasapng iron ka oman isa na pkharibat. Man satara musliman satarahullahu yawmal qiyamah. Sa taw a sapngan iyan so pagari niyan na sapngan o Allah sa alongan a maori so manga pawing iyan. Ogaid na so manga karibatan a ipmbinasa ko agama Islam na wajib a mapakarayag, wajib a mapphkarayag ko manga taw so bnar a initoron kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. A bitowan a angkanan a bangsa tano a si Aminollah, Mranaw a taga, di ko katawan o anda tag, sangkanan a dowa Ranaw, sa kapakatolik. Oway, kapakatolik, ka inisogo o Nabi sallallahu alaihi wasallam so katolik a ko ribat. Ka siyapoto ko agama. Sa taw a di niyan tolikn so ribat, sa taw a katawan iyan so bnar na di niyan payagn ko manga taw na bitowan o manga ulama sa shaytanun akhras, maana a shaytan a pngaw. Go kiyamorkaan o Allah, go kiyamorkaan o langowan a pkamorka. Pitharo o Allah sa Qur'an, "Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyannahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun." Mataan-mataan a tig o Allah a so siran oto a manga taw a pphagemaan iran so nganin a initoron ami a manga rarayag a bnar, wal huda, ago manga toroan, go toroan. Min ba'di ma bayyannahu linnasi fil kitab, ko oriyan o kiyapakarayag ami ron ko manga taw sii ko kitab a giyoto so Qur'an, ulaika yal'anuhumullah. Na mataan-mataan, odi na siran oto i kiyamorkaan o Allah, wa yal'anuhumul la'inun, go kiyamorkaan siran o langowan a pkamorka. Langowan a kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala a pkamorka. Na kiyamorkaan siran o Allah, go kiyamorkaan siran o langowan a pkamorka. So siran oto a manga taw a pphagemaan iran so bnar a piyakarayag kiran o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko kitab. Na sktano na di tano kabaya o ba tano kamorkai o Allah subhanahu wa ta'ala. Na psiyapn tano angkaini a inisarigiyan rktano a agama tano ko taman a khagaga tano ron. Sa tolikn tano so langon a taw a pkabinasa ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba ino tano tolika. Ka marata a niyat tano ron. Ka onot-onot tano oto ko pandoan o Allah, go pandoan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibt sa kaporo o Allah. Ka o kna ba so panagontaman o manga ala ulama tano ko kiyasiyapa iran ko manga pandoan o Allah subhanahu wa ta'ala ago so manga pandoan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na di rktano kirampay a angkaini a agama sa lagid angkaini a kinirampay niyan rktano. Bitowan anan o Ibnu Taymiyyah rahimahullah sa mala a jihad a angkanan a kapphakarayaga ko btad o manga taw a pphakabinasa a aya oonotan iran na so baya a ginawa iran na pthalikodan iran so manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo iyan, pitharo o Ibnu Taymiyyah, "Tabban liman nabadhal kitaba wara'a dhahrihi wa idha istadalla yaqulu qala al-Akhtalu." Initog iran so kitab o Allah ko tiyalikodan iran so kitab o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya ipndalil iran na langon a piyangmbaalan a katharo a da a katantowan iyan. Giyangkaya pagari tano sii ki Ata na toroon o Allah, nago lindawan o Allah so poso iyan sa ba dn makatnod a maalin so kapit iyan a marata. Kay sabap sa tito ko peligro a critical a giyangkaya panolon iyan. Aya panolon iyan na di nga silaman a tig iyan so kna ba ngka royod sa kapit. Bolaboro so manga Asha'irah, piyakatana iyan a di niyan on silaman. Inisogo iyan a di siran silaman, itolak siran, di siran pagogopan. Malag na critical a giyangkaya kapit a giyangkanan a pagari niyo ka katotolaka. Ka pagopar iyan so manga Muslim. Na liyo sa giyangkanan a kaka-critical a giyangkanan a kapit iyan na isobra a giyangkaya katotolikan iran. Kagiya kamaoto, inisompat iran on a pd kon a tindg tano a bitowan iran sa critical na di silaman so manga taw a makasisilay, manga Asha'irah. Critical kon a da'wa tano ini, ka inisapar tano so kapakingginawai ko manga ahlul bid'ah. Aya niyan mismo bitowan sa critical na so tindg a inipanolon o miyangaona a miyagintaw a ininggolalan iran so agama Islam a siran so manga salaf, lagid o manga sahaba, ago lagid o manga tabi'in, ikalimo siran o Allah subhanahu wa ta'ala. So Ibn Umar radiyallahu anhuma na piyakawitan sa salam o isa ko manga ahlul bid'ah sa Iraq, isa ko manga ahlul qadar, Qadariyah. Na kagiya mirampay ko Ibn Umar angkoto a salam iyan na pitharo o Ibn Umar a kiyabalitaan akn a siyaki anan na minggalbk sa bid'ah. Balaghani annahu qad ahdath. Minisampay rakn a mataan a minggalbk sa pimbago a bid'ah. Na o a tig iyan o bnar a miyaolaola anan a mimbid'ah siyaki anan, na di niyo ron pkakasoya so salam akn. Di niyo siran salama. Na giya pangn'ga niyo i kabnar aya miyaolaola. So Ibn Sirin rahimahullah, a pd ko manga ulama o manga tabi'in, na di mamangndao na kiyasoldan o dowa kataw a ahlul bid'ah. Na tig iran a Ibn Sirin, mbatiya kami rka sa Qur'an. Tig iyan a di. Tig iran a na mbatiya kami rka sa hadith. Tig iyan pn a di. O di kano pliyo, na sakn i pliyo. Na miyakaliyo siran. Na tig o manga taw, antonaa i karata iyan o piyamakin'g ka siran? Na tig iyan a di khapakay ka o ba dn pangalinay ran so manga maana niyan na makararad ko poso akn ago sii ko manga poso iyo. Ilay man oto angkoto manhaju salafus salih sii ko, aya maana niyan na kipapantagn ko manga ahlul bid'ah, pnanggilaan sa tarotop ka kna ba ngka masisiyap so poso ka. Pnanggilaan sa tarotop so manga taw a sasakit so poso iran a mabibinasa so paratiyaya iran ko Allah subhanahu wa ta'ala amay ka di iran tarimaan so bnar. Na siyaki anan na aya dn a bitowan iyan sa critical na giyanan a manga sahaba ago so manga tabi'in. A giyanan i aya maana o lalag na oonotan tano so manga pandoan iran. Aya oto a last post akn a piyangminta niyan, a piyamakarata iyan a giyangkoto a kambisitai ko manga kobor. Igira man oto a gawii a Diyamaat. Oway. Aya kabasa niyan, kay tinimo akn a giyangkoto a osay niyan. Sa aya rarantk iyan na di tig iyan bnar i ba makambisita ka ko kobor a alongan a Diyamaat na lagid ka o miyag-hajj. Giya i lapiya a giyangkoto a katharo iyan. Oway. Malag na inalin iyan pn a giyangkoto a inilapiyatn akn ko hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa aya maana a giyangkoto a katharo o Nabi na sadn sa taw a mbisitaan iyan so kobor o mbala a loks iyan, odi na so isa kiran sii ko gawii a Diyamaat na aya tig o Nabi a balas iyan na timbang a lagid o balas a nay haji. Na piyakambarsiyata sa lagid ko no kapnay haji. Malag na o kono mbisita ka ko kobor na minay haji ka. Giyoto a tig iyan i katharo i Aminullah. Na di niyan kna akal a giyangkoto a aya maana niyan na balas o Allah a mala. A giyangkaya manga pagari tano a manga Salafi na so sabaad kiran na di iran khatarima a giyangkoto a maito a amal a aya katombas iyan, aya balas iyan a ipntaw o Allah na miyakala a balas. A lagid o nay haji, balas a nay haji, odi na balas a umrah. Na lagid o ba iran anan di khatarima. A ba tig iran a opama na makasonga sii ko kobor ko gawii a Diyamaat na biyalasan ka sa lagid o balas a nay haji. Di khatarima giyangkanan a pagari tano a Ata. Di ako khabaya mag-live audio, ogaid na request tayo manga pagari tano sabap sa malo siran a pkhalibogan sa angkaya pitibarangan a manga limpangan o sabagi, lagid angkai niya kapapakaya iran ko manga kabokhagan a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pmbaloyin iran a manga onayan o kokoman sii ko agama. O ba di marayag a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a, "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Mala so katawi tano san. Sa taw a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a angkobn ako niyan, na lagid bo a mimbaal sa darpa iyan sa naraka jahannam. Sii ko apoy naraka. Falyatabawwa maq'adahu minan nar. Na mbaal sa ontoda iyan sa naraka jahannam. Aya maana o lalag na lagid roo bo mimbaal sa darpa iyan sa naraka. Na pd sa kapagangkoba ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a kababaloya ko manga hadith a daif, manga hadith a manga lolobay, manga hadith a di bnar o ba miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a onayan o agama. Na sa taw a makarayag on so kokoman anan, na itataros iyan so galbk iyan, na miyanompang on a angkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikadowa na simbag iyan angkoto a kiyatharoa tano sa di bnar o ba aya balas o minziyara ko kobor sii ko koba, na lagid bo a minay hajj, aya maana niyan na aya balas iyan na balas a miyag hajj. Balas a hajj. Lagid o kono miyag hajj. Ka aya balas iyan na balas o miyag hajj. Adn a ipndalil iran a hadith. Apiya karayag tano dn a daif anan, na inigmaw niyan na manga kitab, manga kitab, manga kitab. Oway, kna ba nga anan piyangmbaalan. Ka andang dn anan a midadaptar ko manga kitab. Ogaid na piyakarayag o manga ulama a daif anan a hadith. Na bgay ka sa karina a giyangkanan a hadith ka na korek a hadith. Ka inggolalan tano, antaa i di mababaya sa balas? Allahu Akbar. Ogaid na kagiya miyakarayag a daif anan a hadith, na miyaharam ko taw so kapmbaloyan iyan on a onayan o kokoman, kapkiyangkob iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aya onga niyan na makapmbaal sa darpa iyan sa naraka jahannam. Na giya ba aya maana niyan na aya dn piyamakarata iyan na giyangkoto a hadith a minidalil akn, hadith a sii miyaaloy mismo ko manga pangitaban a makikilala sii sa giyangkaya doniya. Na ino o mapakilaya ka rkano a giyangkaya kitab ka para di psangka so manga atay niyo. A giyangkaya kitab na aya ngaran iyan na Nihayatuz Zain. A kitab aya a popular sii ko manga ulama a manga Shafi'i, ka kitab aya a Shafi'i. Na miyaaloy sii sa giyangkaya kitab a giyangkoto a manga balas, a giyangkoto a di ka sirai ko kobor o mbala a loks igira manoto a gawii a di man. Miyaaloy sii sa giyangkaya kitab a katharo o Nabi a, "Man zara qabra abawayhi aw ahadihima fi kulli jumu'atin, ghufira lahu wa kana barran liwalidayhi." Sa tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa taw a mbisitaan iyan so kobor o mbala a loks iyan, odi na so isa kiran, sii ko gawii a di man, na prilaan skaniyan o Allah. Aya maana na prilaan ka o Allah a mbimbisita sa giyangkoto a kobor. Wa kana barran liwalidayhi, na go kiitong ka sa ska na mapiya ka i kaplokloks. Na go miyaaloy pn sii sa giyangkaya hadith, sa giyangkaya kitab, a tig o Nabi a, "Man zara qabra walidayhi aw ahadihima yawmal jumu'ati kana ka hajja." Sa adn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa taw a mbisitaan iyan so kobor o mbala a loks iyan, odi na so isa kiran, ko gawii a di maat, a tig o Nabi, na aya tig o Nabi a balas iyan na balas a lagid o balas a miyahajj. Lagid a kitab aya a popular sii sa giyangkaya doniya. Na di pngimdar niyan ta. Lagid o ba aya pkalangkap niyan na di ako di mbaal sa hadith a pgosayn ko madakl a taw. Na katii so kitab na ilaya niyo manga bangsa. Hadith aya ron makapopoon Kitab aya ron makapopoon a giyangkoto a hadith o Nabi, a balas o taw a dii niyan imbisitaan so kobor o mbala a loks iyan, odi na so isa siran ko gawii a Diyumat na aya balas iyan, a tig o Nabi na timbang a lagid o balasan a haji. Malag na miyabatal a giyangkoto a kapsengkaa on iyan giyoto a Ata. Ikadowa a manga atake a giya Ata na da a tig iyan a dalil i ba so manga sahaba na pphamisita siran ko manga kobor a Diyumaat. Ona da a dalil, ikaoto so mismo a hadith o Nabi a dii niyan dii kipangoyatn ko kambisitai ko manga kobor, bolabolo so kobor o mbala a loks ko gawii a Diyumaat. Opama na ptharoon a da a dalil. Oto saya sa di kapamatiya a di nga sondan so manga dadalm ko manga kitab. Na giyanan i kapkharibat ka pagariya. A di ka di mandiriso a pphangomint ka ko osay na pd ka, a di nga dn a research a giyangkoto a lagid oto a ilmo. Ikatlo a maana niyan na katharo iyan ki Ata na so tig iyan so kapamisita ko manga kobor na para bo anan ko manga mama na biyompd so manga bai. Sa malag na piyakabawal iyan ko manga babay i ba siran pmbisita ko manga kobor. Na mapasang aya manga pagariya, na sii kini na itong iyan a ginawa niyan sa mala ko ni grado. Kowan. Ogaid na di niyan katawan a giyangkoto a manga dalil sii ko lagid aya manga kokoman. Giyangkaya di kapakambisita o babay ko manga kobor na marayag so manga basihan iyan sii ko manga kitab ago sii ko manga hadith. Aya sabap sa siyangkaiyan na di kon kapakay bo bisita so manga babay sii ko manga kobor na pagaloyin tano a giyangkaya hadith. Anna Fatimata alayhas salam kanat tazuru qabra ammiha Hamzah kulla jumu'atin. Giyangkaya kitab a piliin iyo na kitab aya a mala a ulama sii sa Makkah Al-Mukarramah. Aya dn a author on na Saudi a ulama, a si Sheikh Muhammad Ghazali Al-Yamani. Mala ini a ulama sii sa Saudi Arabia, titho dn a Arab a Saudi a ulama. A goro sii sa Ummul Qura. Goro mismo sii sa giyangkanan a mala a university sii sa Makkah. Sa giyanan so university a roo ako ron miyakapangadi, miyakapasad ako ron sa kurso. Na goro ron a giyangkaya author sa giyangkaya kitab. Na inaloy niyan sa giyangkaya kitab iyan a giyangkoto a hadith a katharo o Ali, a tig o Ali a, "Inna Fatimata alayhas salam kanat tazuru qabra ammiha Hamzah kulla jumu'atin." Mataan-mataan a tig o Ali a so Fatima na aya olaola niyan na dii niyan dii mbisitaan so kobor o bapa iyan a so Hamzah sii ko oman gawii a Diyumaat. Kitab aya a poon sa Makkah, Saudi Arabia. Na opama na andamanaya di ngka di katharoa sa da a ko manga sahaba i ba pzong ko manga kobor igira gawii a Diyumaat. Kataya so marayag a dalil. Wata mismo o Rasulullah. So Fatima a pzong ko manga kobor. Wata o Nabi, miyakalala i ilmo ka aya dn a goro niyan na so ama iyan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katawan iyan so kokoman. Na opama ka marata so kambisita o babay ko manga kobor na ino bo aya giyangkaya wata o Nabi. Opama na so Fatima na sopakan iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, giyanan so bai a pinakamala i kalbihan ko manga babay ko doniya, na ptharoon ka maana niyan na siyopak iyan so Nabi. Wal iyadhu billah. Na giyanan i sabap a kailangan a sabotn iyo a so kambisita o babay ko manga kobor na inapdpd anan o manga ulama sa pd sa sunnah a miyakalala i balas. Sa aya dn a pakasmbagn tano ki Ata na giyangkaya kitab. A kitab aya o mala a ulama iran a manga Salafi a si Sheikh Al-Albani. Aya ngaran a giyangkaya kitab na Talkhis Ahkamil Janaiz. Oway. A sii miyaprint sa giyangkaya darpa a Ad-Dar As-Salafiyyah. Miyaaloy sii sa giyangkaya kitab a giyangkoto a kiyatharoa ni Sheikh Al-Albani, "An-nisa'u kar-rijali fi istihbabi ziyaratil qubur." Sii pitharo i Sheikh Al-Albani a so tig iyan so manga babay na mlagid siran sa kokoman ko manga dato ko kasosonat o di kambisitai ko manga kobor. Katharo i Sheikh Al-Albani. Oway. Na inaloy i Sheikh Albani a giyangkoto a manga pd a basihan ko kasosonat iyan ko manga babay. Giya ulama a kaini pagariya. Ulama a kaini a giyangkaya kirk sa giyangkaya kitab. Aya tig i Sheikh Albani a paganay a dalil, basihan ko kasosonat iyan mambo ko manga babay a pd sa inisogo kiran. Na giyangkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a, "Fazurul qubur fayadkhulu fihin nisa." Pitharo a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina ona di niyo di mbisitai so manga kobor. Na giyangkoto a tig iyan a sogoan o Nabi ko kambisitai ko manga kobor na makasosold on so manga babay. Ka opama tig iyan ka di on makasosold so manga babay, na pakatanaan o Nabi a giyangkaya sogoan na para bo aya ko manga dato. Na liyo ron so manga babay. Na giya na katharo aya i Sheikh Al-Albani. Ikadowa a dalil a tig i Sheikh Al-Albani, na so kasirai ko manga kobor, kambisitai ko manga kobor, na makatatana a giyangkoto a purpose o kinisogoon o Nabi. Aya purpose iyan a giyangkoto a tariqqul qalba wa tudmi'ul ayna wa tudhakkirul akhirah. Pitharo o Nabi a so kambisitai ko manga kobor na mapakalmk iyan so manga poso, mapakasgad iyan so mata, nago mapakatadmkan iyan ko alongan a qiyamah. Okay, so kapakasgad ko poso a para kalk ko Allah. Ago so aya maana niyan na kapakatadmi ko alongan a qiyamah, kapakalmka ko aya maana niyan na poso, kapakasgad sii ko mata a para kalk ko Allah. Ba para bo sii ko manga mama? Ba sii bo mapapakay ko manga mama? Antaa ka maapd on so manga babay? Siyempre, maapd on so manga babay. Taman ko manga babay na sogoan kiran a giyangkoto a kapkatadmi ran ko alongan a qiyamah. Nago so kapakasgad iran ko manga mata iran sa para kalk ko Allah. Nago so kapakalmka iran ko poso iran. Na giyangkaya tlo a purpose a miyaaloy o Nabi a gona ko di kambisitai ko manga kobor na makasold on so manga babay. A pitharo i Sheikh Al-Albani. Ikatlo a basihan a tig i Sheikh Al-Albani ko kapakasosold o manga babay ko di kambisitai ko manga kobor a sonat kiran mambo, na miyaaloy mismo sii sa hadith a katharo o Abdullah bin Abi Mulaika a pitharo iyan, anna Aishata aqbalat dhata yawmin minal maqabir. Mataan-mataan a tig o Abdullah a so Aisha, giyoto so karoma o Nabi, na miyakaisa a tig iyan a gawii na miyakapoon skaniyan ko manga kobor. Oway, na iniiza akn a tig iyan, "Ya Ummal Mu'minin, min ayna aqbalti?" Hay tig iyan, ina o manga mu'min, anda ka tig iyan makapopoon? Na somimbag so Aisha a tig iyan a, "Min qabri Abdurrahman." Poon ako a tig iyan ko kobor o Abdurrahman, giyoto so laki niyan. Adn a laki o Aisha a so Abdurrahman a miyawafat. Na sii minikobor sii sa Makkah. Na milaylay so Aisha na pimbisitaan iyan a giyangkoto a kobor o laki niyan. Na so Aisha na sii makapopoon sa Madinah. Miyatay dn oto so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya bo a inisong iyan sii sa Makkah na pimbisitaan iyan so kobor o laki niyan. Na miyakagiraw so Abdullah bin Abi Mulaika, "Alaysa kana Rasulullah naha an ziyaratil qubur?" Di ba tig iyan isasapar o Nabi so di kambisitai ko manga kobor? Na inismbag o Aisha, "Na'am, thumma amara bi ziyaratiha." Oway, a tig o Aisha, sii ko miyaipos, sii ko miyaona dn a masa, miyaona dn a masa na isasapar o Nabi. Ogaid a tig o Aisha, na aya last a sogoan o Nabi, na inisogo iyan bo giyangkoto a di kambisitai. Aya maana lagid na so di kambisitai ko manga kobor, mipantag sii ko manga babay, na olaola nan o Aisha radhiyallahu anha. Da niyan maaloy i ba tig iyan a so kambisitai ko manga kobor na di rkami khapakay a manga babay. I mismo skaniyan na somiyong ko manga kobor, ka pimbisitaan iyan so kobor o laki niyan sii sa Makkah Al-Mukarramah. Na giya i kitab aya i Sheikh Al-Albani. Ikapat a basihan, na sii mismo ko kambibiyag o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig i Sheikh Al-Albani, na inindao o Nabi ko Aisha a giyangkoto a pmbatiyaa a doa igira man oto a mimbisita ko manga kobor. Na iniiza o Aisha, "Ya Rasulullah, na antonaa tig iyan i ptharoon akn kiran igira man oto a miyaoma akn so manga kobor?" Na inindao ron o Nabi. Na opama ka haram ko manga babay a di iran di kapakambisita ko manga kobor, na isapar dn o Nabi ko Aisha di kapakay. Di akn rka ipagndao ka haram ko manga babay. Na naman ka inindao ron pn aki o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giya i kitab aya i Sheikh Al-Albani. A miyakalala a ulama o manga Salafi na siyopak i aki niyan Ata. Inta katawan a siyopak iyan a pitibaba iyan antaa ka di niyan katawan ka da niyan aya mailay a giyangkai a kitab. Da niyan man aya mabatiya a giyangkai a kitab. Aya na kataya imanto na miyatanto rkano manga pagari akn o manga rarayg a manga basihan, a so di kapakambisita o babay sii ko kobor na sunnat anan a tig i Sheikh Al-Albani. Sogoan anan o Nabi sallallahu alaihi wasallam a inmpd iyan on so manga babay a kapphakasong iran ko kobor. Giyanan a katharo i Sheikh Al-Albani. Nago mismo so Fatima a wata o Nabi na oman gawii a Diyamaat na dii sira ko manga kobor, pmbisitaan iyan so manga kobor. Na giyanan so inaloy i Ata, tig iyan a da, tig iyan, ko manga sahaba i ba pzong ko manga kobor. Na ino bo giyangkoto a wata o Rasulullah? Mas mala i pangkatan a di so maana niyan na manga sahaba ka wata o Nabi. Oway. Maona sa pangkatan a di siran. Na ino bo pzong ko manga kobor? Pitharo ka da ba kiran pzong ko manga kobor, na koto so wata o Nabi. Igira man oto a Diyamaat na pzong ko manga kobor. Na giyoto i sabap manga pagari a imanto na miyakarayag rkano a minggolalan sa mbala dn a mata a kiyailay niyo ko manga kitab. Sa toos a kna ba ko di mbabaan sa manga hadith a ipagangkoba o Nabi. Wal iyadhu billah. Mustahil ago di ko magaga i ba akn angkoba so pangolo akn a model akn a giyanan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanto a piyakamamsa manga pagari a angkaini a manga olaola. Ka pphakarayag rktano so bnar, pphakarayag ko sabaad angkoto a manga binasa a hadith, na di niyan pn khatarima sabap sa adn ko na kiyatoonan iyan on a kitab. Madakl a mitharo on sa dhaif anan, kataya. Si Abu Hatim, pitharo iyan, da dn a kabbnaran anan a hadith. So kapopoonan iyan a si Hafs na madakl i totolan a di bnar. Manakir, manga mungkar a katharo. Pitharo pn Ibn Mahdi, si Hafs a kapopoonan a angkanan a hadith na di khapakay o ba ptarimaa so manga totol iyan, ka manga kabokhagan. Pitharo pn i Albani, langon a kapakapoon a angkanan a hadith a pitharo iran a mala i balas so kambisitaai ko kobor o mbala a loks sii ko oman Diyamaat, na da dn a bo mbnar. Mawdu' a tig iyan. Antonaa i mawdu'? Piyangmbaalan. Apiya 10,000 a kitab a kadadaptaran on, na kagiya miyakarayag a kabokhagan a hadith, na di khapakay o ba ngka ipndalil. Sabota ngka anan. Ikadowa, di ko pnggalipatan. Di ngka pphangandangan o ba ka miyakapasad sa Ummul Qura ka biyogaw ka iran man. Ba ngka nangalilipati. Na miyaaloy niyan pn. Di ko mbnar so pitharo tano a da a dalil o ba so manga sahaba na oman Diyamaat na mamisita ko kobor. Na tig iyan a so kon so Fatima na oman Diyamaat na mamisita ko kobor o Hamzah radiyallahu anhuma. Na piyakiilay niyan a kitab, a di kilala a kitab. Na kna ba anan kowan, kna ba anan piyakamamsa. Ka sii ko miyangaala a ulama, miyamakalala a kitab ko miyangaona na matatago pn, ka miyapanotol pn anan, aya ki ini Al-Hakim. Ogaid na pitharo i Baihaqi, sii ko kiyapangnalan iyan sa angkanan a hadith, di katawan o miyabatiya ka ini. Kagiya ska i mapasang i kap-research. Ha? Di kami matao mamatiya. Na di ta katawan o miyabatiya ka ini o da. Angkaini a katharo i Baihaqi a munqati' angkanan a hadith. Katawan ka i pitharo on a munqati'. Mapopotol so sanad iyan. Aya maana o lalag na malobay a hadith. Ka di khakdg o anda piyor a miyakapoon. Ka mapopotol so sanad iyan. Di khakdg o antaa i kiyatitayanan iyan a manga taw. Kalalapasan so manga masa niyan. Munqati', o di nga sabota i munqati', na pangnalan ka bo sa mustalahul hadith. Ka o ba kalokalo a katokawan ka. Na kabokhagan pn anan a hadith. Langon a hadith a matoon iyo a baloy niyo a onayan o manga kokoman iyo. Na palaya piyamangmbaalan a da matharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam odi na da manggalbk o manga sahaba. So pman so makapantag ko kanziyara o manga bai ko kobor na miyatid anan a bitiyara A miyakhilaf san so manga ulama. Ogaid na aya ipphanoron tano na so rajih ko osayan on o manga ulama. Sii ko paganay na miyatharo o Nabi a, "Ala fazuruha." Mbisitaan iyo so manga kobor. Oriyan iyan na tiyabiya iyan on so manga bai. Tiyabiya iyan on so manga bai. Sa tig iyan a, "La'anallahu zawwaratil qubur." Hadithun sahih, sahhahahul Albani. Ikadowa na, "La'anallahu zairatil qubur." Si Albani mismo i miyakasahih san. "La'anallahu zawwaratil qubur," fi riwayah, "La'anallahu zawwaratil qubur." Aya maana niyan na pimorkaan o Allah so manga babay a pphamisita ko manga koba. Na miyapayag a sii bo miyanompang ko manga mama so kapapakaya sii ko kapamisita ko manga koba. So pman so Aisha radhiyallahu anha, na aya osayan on o manga ulama, na o kna ba ka somiyong sa angkaoto a kna ba nga pitibaba a kiyasong ka ko koba ka matag ka siyagadan, na pzalaman ka siran. O ba aya bo isong ka on na kapamisita na giyanan i pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kiyamorkaan so manga babay a pzong ko manga koba. Pamisita ko manga koba. So katharo i Albani a piyakaini iyan ko manga babay. So kapamisita ko manga kobor na sasaratan i Albani. Na aya piyakamamasa on na da ngka aloya a manga sarat iyan anan a kakhapakay niyan on. Aya di ron salakaw na miyatharo tano a khilafat san so manga ulama. Na aya tano di ipanolon na so mailay tano a rajih a makaayon ko manga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyakarayarayag a rangkom so kiyatharo iyan on a pamisita kano ko manga koba. Oriyan iyan na adn a miyatharo iyan a la'anallahu zawwaratil qubur. Pimorkaan o Allah so manga babay a pphamisita ko manga koba. Kna ba giyanan i mawdu tano imanto, kna ba giyanan i topic tano. Giyangkaya a kapamisita o manga babay sii ko manga koba na miyaona dn so manga bitiyara tano ron. Aya bitiyara tano sii na giyangkanan a hadith a pmbaloy niyo a onayan a kokoman a palaya dn kabokhagan a hadith a piyamakadaif o manga ulama, pitharo i Albani mismo a mawdu' a angkaoto a oman diyamaat. Aya pitharo tano a bid'ah, di khapakay, na giyangkaoto a takhsisn ka so diyamaat. Baloyin ka so diyamaat a ppntoon ka a aya ngka bo khasong sa angkaoto a manga koba. Na da a minggolawla on a manga sahaba, na pitharo iyo a so Fatima na pinggolawla niyan, na piyangdg o Bayhaqi angkanan a hadith a di matharo, na tig iyan a munqati'. Pd anan ko manga lolobay a hadith. Na sabotan iyo anan. Bnar dn a miyakadakdakl ka i kitab, na aya awid a akal na di ngka sasabotan so mapapadalm on. Di ngka katawan mangdg so manga hadith na tito ka delikado. Ska i delikado. Manga loks ami, manga pagari ami, manga oripn o Allah a di niyan kabaya so kadadagan, na kilalaan iyo o antaa i pngdgan iyo sa ilmo. So pkhailay niyo a mariribat na pananggilai niyo. O di niyo pananggilai, pman na miyatimor kano anan. Da a tgl o agama. Importante na skami a manga pagari niyo na miyakapamokas kami sa kataksilan. Pinggalbk ami so sogoan rkami o Allah, go so sogoan rkami o Nabi sallallahu alaihi wasallam a mapakarayag ami so bnar. Ka o di ami pakarayaga na ikasogat ami a morka. Na di kano pngirawa, di kano makatolik. O di kabaya o taw a matotolik, na gnki niyan so galbk iyan a marata. Gnki niyan pmbinasa so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Gnki niyan pndadag angkaini a madakl a taw. Kna ba ska pagari a itotolik akn. Aya totolikn ko na so panolon ka a marata. O ba so personal a galbk ka, da ba akn on labot. Adn a manga video niyo a inipangsiro manga taw na sakn i mala a psapar on. Didilitan iyo na nga di mapiya o ba pkhapersonal so agama. Oman i san adn a karibatan iyan. Ogaid na taman sa pndadagn iyo so madakl a taw na so pkhagaga ami ron, di mamagosay, na ppayagn ami ko manga taw so titotito a bnar, ka di ami kabaya o ba kami masogat a morka, png o Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.